buenas tardes a todos presentes aquí. Hoy les voy a poner el proyecto. El proyecto consiste en la soldadura por resistencia, en la cual nuestros primeros actuadores se deben retraer para iniciar el funcionamiento. Este funcionamiento consiste en que un cilindro A y un cilindro B, en el cual el cilindro A se ejecutará como A+, mientras que el cilindro B se ejecutará como A+, permitiendo en un determinado tiempo este soldará a la pieza que se le pondrá un operador, en la cual de un determinado tiempo se retraerá y después el cilindro A también se retraerá, pero este procedimiento permite ejecutarse 5 veces, mientras que el operador puede darle para su funcionamiento. Primero, este es un botón de clavamiento, en la cual consiste en que dará el primer funcionamiento, en la cual vemos que se ejecuta A+, después B+, tenemos un determinado de 5 segundos, se retrae y se ejecuta a menos. Este es un ciclo continuo en la cual vemos aquí que está contabilizando la primera vez, contabiliza la segunda vez, hasta que contabilice 5 veces se detendrá el proceso ejecutándose a menos. Como vemos, el proceso ha finalizado. Podemos resetearlo mediante este pulsador, en el cual se reseteó e iniciará de nuevo su ciclo. Bueno, eso sería todo. Este módulo. Saludos para todos mis compañeros de Mecánica B, que sigan adelante y se esfuercen.